Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. Rat chari asong aphurkimo along langdam pulote kedamtang Autonomous State Demand Committee pen CPIML rat chari asong atum angbong kachetheng kachechok pen chenglok hemrit kachipri, korte chechinine, murti chechinine lapen Karbi hijan chechinine khei rengnangji pu alam abangke thangnat kamatha thek amatsi avedet anpinlo. Lasonthotsi pining 2026 aningkan lethot seta methang akhei hijan hemrit kachipri asai langno angthek nangklangtanglo. Ahok, bangso ahem kachipri asai langno lake All Party Hill Leader Conference pen Hill State Democratic Front atum angbong alongsi nangklang. Bangso akoi kevan lake nelitum birta ketok atum pen le pachethak thap lapu kali, lapuson khei hijan hemrit kachipri asai langno lake Lumbajong constituency angkang Gita Ashram ahavar The-ang Anglong arong amekar Mohon Rongphar pen Omphu Tissopi atum pen kachokimvek ahem along kedamtang Arkoi niphai 10 aningve hem maduta abang kave ahut APHLC Lumbajong constituency amaiphu David Kathar pen chunbang Sonjoy Killing atumsi neli hem nangkipri pusi ahem ahemphu Omphu Tissopi pen chethanpo. Labangso alam abangke, labangso ahem kipri abangke, kipri binong abangke Honibar ajo. Lapen nelitum birta kachelong abangke Deobar 11 tarik arnisi nelitum birta kachelong. Anke 11 tarik arni nelitum birta chelonglo, anke la neli sopo atum abang ahok ma ahok hima pu nangpachelanglo, alam abangke ahokpet do. Labangso ahem kepalangno binong abang nelitum birta kelong abangke APHLC a-leader lo, David Kathar lapen Sonjoy Killing. Sonjoy Killing alangli ke secretary lo, David Kathar abangke president lo bon. Labangso kipri abangke aphrang ke neli ke APHLC along Roton Kro PS along pen neli ke president lo. Lapen aningkan, ningkan, ningkan setame, APHLC pen ladak Roton Kro pen kepahai ke nelisi camping bomlo, neli pensi pahai bomlo he. Amat lapen amat neli labangso APHLC along abang non kache-odun abangke neli kedamtang aningkan, MAC election lapen MP election ahut ta neli pahaidun bom. Kedamtang apor ahut neli sitame APHLC along cherapdun bomlo. Bonta alanglitum neliphan thangnat nangkelang kave pen ajok neli abangke HSDF along cherapdun rong ajok. Kedamtang Arkoi niphai 11 arni kangsam neli hem along HSDF amei padoponlo. Laso ajoksi APHLC maiphu David Kathar pen Sonjoy Killing atum abangke nangkelang un-e ajoksi neli hem nangpripi-etlo puta ningjeponthu. Lahenlo David Kathar. ASDC, CPIML ahut ason APHLC pen HSDF atum ta hemrit kachipri asai si klem rong poma. Rat chari asong aphurkimo along langdam pulote kedamtang Autonomous State Demand Committee pen CPIML rat chari asong atum angbong kachetheng kachechok pen chenglok hemrit kachipri, korte chechinine, murti chechinine lapen Karbi hijan chechinine khei rengnangji pu alam abangke thangnat kamatha thek amatsi avedet anpinlo. Lasonthotsi pining 2026 aningkan lethot seta methang akhei hijan hemrit kachipri asai langno angthek nangklangtanglo. Ahok, bangso ahem kachipri asai langno lake All Party Hill Leader Conference pen Hill State Democratic Front atum angbong alongsi nangklanglo. Bangso akoi kevan lake nelitum birta ketok atum pen le pachethak thap lapu kali, lapuson khei hijan hemrit kachipri asai langno lake Lumbajong constituency angkang Gita Ashram ahavar The-ang Anglong arong amekar Mohon Rongphar pen Omphu Tissopi atum pen kachokimvek ahem along kedamtang Arkoi niphai 10 aningve hem maduta abang kave ahut APHLC Lumbajong constituency amaiphu David Kathar pen chunbang Sonjoy Killing atumsi neli hem nangkipri pusi ahem ahemphu Omphu Tissopi pen chethan. To thektik. Anke so thektik sitame alanglitum chinilo je neli, ladak Roton Kro PS a president sopik puta alanglitum arjulonglo. Sitame neliphan keso ta nanglangle. Sikso bom ho neli hem pen hong anta neli bar un-e. Sita neliphan, dovai imu ta nangpipe, poisa 1 toka sitame neliphan nangthonthe lapen nangkethon ke helo lo amethang atum an sitame neliphan nangchelangle. Amatsi neli so bom ho sitame neli chemathalo, je APHLC aningkan ningkan ne pahailo lapen bor-idunlo sita, Non puta nephan nangrapre lapen non puta me nephan akangjinso ave. Si alangli si non Christmas kadokave anta neliphan doplup nangrapdunlo. Amatsi labangso kerap aning kethe pen amatsi neli Rajen sir aphan neli ako, neli ok neliphan mesen pen ma alangli kam neli ako klempi phitlo. Lasi klempilo anke labangso Rajen sir along pulo, meeting, relief aphrang aphrang meeting pathik non bai do pu amat neli bang meeting pathik nini vet neli camping pi. Nini angbong neli camping pilo bang ticket ra pho monit neli palong pilo. Kedodetlo labangso meeting padodet pen ajok David Kathar lapen Sanjoy Killing atum abangke aning nangsosi laso ahem abangke nangphri pi-etlo. Alam-et abangke Rajen sir along neli kedun APHLC kachi-obup pen apotsi, David Kathar lapen Sanjoy Killing atum ke aning keduksi neliphan labangso ahem nangpano pi. Akaprek. Kedamtang apor ahut neli sitame APHLC along cherapdunbomlo. Bonta alanglitum neliphan thangnat nangkelang kave pen ajok neli abangke HSDF along cherapdun rong ajok. Kedamtang Arkoi niphai 11 arni kangsam neli hem along HSDF amei padoponlo. Laso ajoksi APHLC meiphu David Kathar pen Sanjoy Killing atum abangke nangkelang un-e ajoksi neli hem nangphri pi-etlo puta ningjeponthu. Lahenlo TV. Ahok, hem ahemphi, Omphu Tissopi, akoi kipi ateng pulote APHLC rat chari asong atum akemang Karbi ning isi donangji pu alam pen abangke chetongdamde pin asonsi thekponlonglo. Athe non apor ahut song dhorom chipupe pin pen keduk kelak Karbi do-an ning isi kedonangji apor jongsi asap o alam pen hem rit kachipri asai keklem pulote APHLC atum jakong nanglerok apor ahut anke lamthe isi anta kang-omji atum ke kalipinlo APHLC rat chari asong atum abangke. APHLC lamjai Sarpo Angtong Ingti pen kaningjever khei chinghon nangji pu alam abangke hem rit kachipri henlo ma? APHLC atum akhei longri kachinghon nangtheklo ma? Lasi khei longri kachiraikom nangji pulote hem rit kachipri kali. Hem rit kekim keparjappi abangsi kenangji. APHLC klembang David Kathar pen Sanjoy Killing atum kilik haihe ako pen rat aphan hem rit kipripi asaisi klemrong pu abangke APHLC tiripi kejapon atum aphan rat angno amahang phu-i kevit ason. News report, KTV News. Kedamtang Arkoi niphai 13 arni Taralangso Longmirjeng achetai along Karbi Rong Asar Amei pamanpon. KRA ameiphu Dhormo Teron pen kepachepahemphupon bangso amei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang kachetongdun amei along MLA Darsing Ronghang, MAC Mongve Rongpi pen danglok KCS meiphu lapen kongchunbang atum chetongdun rinti. Amei along KRA atum akemang ateng pen Rong Asar Amei kachingrumji aphan sai hem nangkimpi nangji, longle phelang kachiraikom thekji aphan Rong Asar aphan ta NOC nangpi nangji pu pen danglok sonpho aphuthak akemang pen KAAC CEM Ronghang aphan pinpur alo pajirdun rinti. Amei along kachetongdun alohi sarpo CEM Ronghang kaningjepon ateng ke KRA ahin pen pinpur alo kepajirdun sonpho an seta pachunponpo. Athe keche aso pen inglong aso angbong longle kachepajirji pulote KAAC along Executive Committee mate EC along cheparai nangji seta Rong Asar pen NOC longle ting abangke EC along dengdelo pusi CEM Ronghang asangho pen lamchak chipipon. Nangtum si ice cream ta dengpon longpo, ken ta ken longpo ton baleto. Lasi, halaso Rong Asar atum chikhodet na, pu laso aning kejangje si, J I Kathar ke nangne puko batai batai lo. Neli kata pinpur alo nangpi, non ta council along do. We don't need Village Development Council. Non ta pinpur alo nangpi lo. Hatum seven ke tipe thenei. Nangtum kali ta ho. Ta seven ke ke hala nangtum. Karkli kaphi jo si. Yo tum manteng. kachipi, muphu kachipi, abjor kachipi, horbe kalina kalang dong nanglitum. Sita Halapu Central Sorkar atum ahin pen sitame Karbi Anglong arlo rong rup chingthur pon nangji pu matha ponsi non amat Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang kadokave rong 843 aphan abangke Traditional Village Development Council kesengji aphan approval nangpidamlo. Bangso TVDC aphan nangkepale atangka abangke KAAC, CE, EM lapen MLA atum anta endun longle puta CEM Ronghang pen ningje ponthu. Akum kachingvai do, laso along neliphan alui sarpo aman pen nanghanglo. Latum son pho ahormu alangtum nelitum aphan pinpur nangpilo, laso ateng pen angton klempon lapu pusi pangdak ponlo lapen aphrang aphrang kachekroi tangsi ke-onglo lapen prapjin pen TDP office hem ta dak kim ponpo, non February chiklo ke tendal kor ponpo lapen aparta alangtum arong mane alongsi longle jorji jaji pulote lake alangtum ahin pensi longle apota abang, NOC. Anuttin rong asar asar atum aphan sita. Laso ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kachekroi tang alam pen itum pangdak ponlo, order ta piponlo lapen aparta alangtum non isi abangke central government pen nelitum aphan approval vang-etlo 843 laso Traditional Village Development Council laso kesengji aphan nelitum aphan order nangvan-etlo, approval nangpi-etlo, lasi non prapjin pen chiklo jonmong petame latame Traditional Village Development Council kesengji aphan ne pangdak ponlo lapen ke klem ponpo lapen ke March April achiklo pen ke development atangka aphan tame central government pen nanglepo. Lake council ke lake klemji ke lo Traditional Village Development atumsi klem ponpo lake. La hini kethom alam pensi pini dak neliphan nanghanglo, neli pangdak ponlo. Nelitum KRA pen akemang aputhak kedamtang apor ahut sitame KAAC CEM nangcherap chetodun bomsi nangchunbomlo. Lasi non lethot sitame nelitum pinpur alo kepidun ateng pen nangkepachunpiji aphan lamchak nangkepi tekang aputhak KRA maiphu pen CEM Ronghang aphan kachoro pajirpon. Tongsekot pen Karbi Anglong arat aphan matangte TVDC lapen ke longle phelang lapen town keparlo arong asar atum, arong atum along aphan sitame aphrangsi chingvai chingthai pensi town keparlo pon nangji pu lahei aputhak lapen ke TVDC ahem sai hem aphan kekim aphan lapen ke dak TVDC chairman abangke rong asar vek nangji pusi ha kecheng ningkan sirkep pen nangkachesong, pini an ningkan kep nangplenglo. Lasi laso aputhaksi nelitum pini havar Karbi Anglong adang rong asar atum chingrumsi pini bangso kepachunji aphan pura CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpur alo pajirlo lapen ke alangli sitame kecheng pen non pini an rat aphan rong asar aphan nangkechak alamthe paplut lelo lapen ke chairman ke rong asar aphansi hokpo lapen ke laso angbong TVDC chairman abangke bang 846 pusi alangli sitame pini pangdaklo lapen laso TVDC asan chom abang sitame nelitum rong asar pen sitame tangpilo. Lasi laso ateng pensi non council pen recognize po pusi alang pini rat aphan. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.